A ovo je Mio, di ćeš, Mio? A ovi dohodi po materijal, Ivane, evo dohodi on po materijal. Koji ovi moli ovdje ispod? Ma četi ovi moli, boga ovi igraš. A ovo vamo? Ovi vamo, oni dohodi po materijal, boga. Pastica, ovo, Pogledaj ovo je ovo. Space Shuttle. Ma, spet šate. A bokun ka ića, malo jače ka ića bokun. Moj Ivane, gre materijal, o. Ali mene je strog da ovo nećemo ferma ovdje mi. Ha, udriće u rivu, pa će onda će makni rivu vamo 20 cm. Sad bit će slab kapiton. Ali ako ovima ne prodamo ono jastog ih Mio, nismo ništa napraviti. Nećemo nikome. Sad je moment. Ali muž, molim te, gospod, da ćemo one smrznute. To, sad je moment. One velike, viće... Nema veze, gledamo da upadnemo u lovu, borati. Sad gotova nam je sezona. Bogat. Grepeš kafundo. Parvega, što je parvi. Majko moja. Sve parvi. Na čudu smo. Da naču nadvo čuda. Evo ovega, gle ga, Mio. Gle ovega. A ovo je... Gle ovega. Evo, malo prije sa ista došao, sa ista došao. Sa brzim čanika. Sa brzim brodom došao. Retravizor Ivane na bondu. Šta govoriš Mio? Retravizore ima na bondu, retravizore kad Šta ja znam, pitaj ga. Kako mora vidjeti namo kaj je gore na Ne treći kat. znam, Borad, mene je strah, ovo odriče u rivu, majko mama. Biće ima retravizor, biće ima retravizor. Vićmo, Mio. Pomalo to ni bogati razbićeš rivu. Lako je za brod, nego za rivu je problem. Mio, govorim malo. Sad čuj, ne moj meća pandul, ne mogu koga ubit. Sa pandulom. Ja daj sad ovdje panulu hite Mio odmah. Ovo Ovo šker mi skoče. Ko ludi. U šate. Ala guanta. Ala, puta drugu, vićmo ovemu da ti A buto. neće još butova ništa, čekaj, neka doje malo nose. To ne navika pandulu mećati. Meće pandulu. Noć sam meni padao na pamet. Co? Zamisli da je ovdje Napravi bazen veliki. roštilj i peć materijal. Ali mora... Ode. Ali kalo bi imao veliki ventilator, nosi vonka odmah. Vonka, da ne gremo Bome da unutra. ne gre unutra, bogati. Ali ovdje bi se ispeklo materijala. Ne samo to, nego kalo bi sad za jonce peš, ne samo cijelo vrijeme ribu. Jonce i guce malo. Odojka, ono To. u 12 misle odojke. Ćapa, moli, cimu.